Хьалха йозанца хиллачу халкъе кхуьу тайп-тайпана литература. Ӏамадериг, Ӏилманениг, юкъаралла, политическийниг. Цкъа а хилла йоцу литература а кхуьу цу халкъе. Кепехь къоман, чулацамехь адамалла а йолуш. Мотт боцуш бийца йиш яц я синхаамаш, я ойланаш, къаьсттина тӀаьхьа тӀедогӀучу чкъуран. Хьекъал, кхетам гуш долу муьлххачу халкъан кицанашкахь, аламашкахь, дийцаршкахь, мифашкахь, аьлла Фрэнсис Бэкона. Ненан мотт хила еза вайн коьрта лард дешарехь, Ӏилма Ӏамарехь, чӀагӀдо Вяземский Пётро. Керла мотт кхуьуш хенахь кхуьуш ма хуьлу. Дахар а, техника а, гондахьара хьал хийцаларе хьаьжжина. ТӀаккха шен матте тӀевала стаг дагадеъча, Ӏедална дагадеъча, пачхьалкхана дагадеъча, цо мотт кхиа ма бо, иштта юкъадолу керла дешнаш ду цхьадерш тхуна. Уьш ахь хеттахь, масала, говзар произведение боху, алам предложение боху, шу санна деш дуй? Кхидерш, кхидерш. Ну, уьш хууш болчара юкъадаха дезаш ду уьш. Хьалххе дуьйна Ӏилманехь болх а беш, мотт хӀун ю а хууш, дош кхолладалар хӀун ду а хууш, маьӀне хийцадалар, аьзне хийцадалар, муха хила деза, хӀун лехамаш бу хӀора дашин, керла юкъадохуш долу дашин аьлла. Доцу хила деза и, хаза декаш хила деза и, цхьа жимма а маьӀне ладоьгӀуш кхетар волуш хила деза и. Уьш дукха дерш лардеш ца хуьлийта. Ахь нагахь санна ахь са болх беш волчу цхьа ши дош юкъадохуш, о, суна ма хаьара юкъадаккха. Аса а доккхур ма дара олий, дукха ца оьшуш хӀуманаш лелаш ду. Масала, ас гуттар сийсаз деш ду, со ца вешаш дош ду-кх и жарг бохург дуй. Книга бохуш бен. Мичара хӀун бух болуш ду, хӀун дагадогӀу и аьлча ду. Я декар ца нохча даш хӀара ду аьлла тера дац и. Я жайна боху дош эттех дагадогӀуш дац и, чулацам бац и, орам бац и. Ахь хӀотто бух бац бохуш цхьа хӀума ду хӀара? И хуьлу цунах. Дошамаш юьйцуш хилчахь а, суна, бакъдерг аьлча, юкъара жоп луш аьлчахь а, уьш арайолура, чӀогӀа дика гӀуллакх хета суна, и кхиам хета суна, хьалхахьа яьккхина гӀулч хета суна, бакъдерг аьлча. Юха, масала, Бирсанов Руслан бохуш ву-кх цхьа лор, цергий лор ву иза, доктор ву, ша цо и адамийн беженаш, массо а адамийн кийрахь дерг, тӀехула дерг, ша мегги цӀераш дӀаяздина, иза къаьстина йоккхалц яра. Медицинехь гӀулч яц иза, цхьа, хӀунда аьлча, лоьрийн Ӏилман таллам бац кхин иза, метталлам бу иза. И диллина, охьадиллина, и Бирсанов оццу дошам тӀехь дерш а дукха ду, оцу тӀехь доцуш, церан доцуш. Къаьстина оцу Ӏилманийн терминаш санна, Ӏилманийн терминаш санна халкъо кхул аьлла кхоьллина яц уьш, но хӀинца вайна хаьа уьш терминаш ю, цаьрца юьшучохь, хӀунда аьлча, къома шена гуш долу хӀума, шена хьалха дерг, гуш дерг, шен цуьнан дахарехь дахар эр олу-кх вай, иза цхьа долу хӀуманийн цӀе хуьлуш ю къома. И цӀе цхьана хӀуманна яцахь а, и ца хилла бохург дац, и хӀума яйна бохург ду. Но адамана махкахь хӀинца и принцип ю-кх иза, хьайн махкахь доцуш долу хӀума, хьуна гина доцу хӀума, цкъа а хьуна гина а доцу, доцу хӀуманийн цӀе хуьлийла дац. Масала, цуьнца доьзна ю, цхьа нохчийн маттахь я йоцуш йолу цӀераш ярий, кхечу махкахь долу дийнаташ хуьлийла и, ораматаш хуьлийла и, шайггара цунна цӀераш кхоллар иза мотт кхиоран некъ ца хета суна. Масала, кит. Кит, кит ду-кх нохчийн маттахь. Компьютер, компьютер ю-кх нохчийн маттахь. Ва, масала, уьш ахь нохчийн маттахь цӀераш кхуллу-кх, иза мотт кхиоран некъ ца хета суна. ХӀунда аьлча вай мотт ца безарца доьзна дац, мотт ларбар лаарца доьзна ду. Цкъа хӀинца и оьрсийн мотт буьйцуш лелаш берниш аренца нохчийн мотт буьйцуш карабо суна. Иштта хӀума чӀогӀа лардан деза, оцо лело дезаш ду иза. ТӀаккха иза цхьа са кӀезиг долу хӀума, тӀаккха нах иштта цхьа мошта буьту цунна юххехь шена дукхах къонахий хилча, цунна эхь хетар хир дара. Иза Ӏемар хир вара. ГӀазкхий кхин къоман а хилча и кхетар вац, ну ша нохчи ву бохуш хилча, тӀаккха цо и лардийр дара аьлла хета суна. Массо а хенахь иштта дийцачу тидаме хуьлуш, Хьайн пример тӀехь гойтуш хила деза-кх иза. Бевзачун бен ца хаьа. Нахана хӀун хета? Доккха жайна а хилча, хаза къорза мужалт хилча, о, хӀара дукха дош олий, хета. ХӀетте? ТӀаккха хьо ладогӀа волавелча дешнашка, масала, ца яздинчигахь цуьнан ца яздина хуьлу. Хьоьчу авторе боху ду-кх со, Карасаевна хир. Оьрсийн маттахь яздича, аса Карасаев сан яздинчохь цуьнан доцуш хила и дош. Аса хӀун гойту? Дукха деш, хьан яздина хилар. Хьан яздан ца мега? Мега, но цхьа жима шегара келланиг а хила ца деза, хиллачуьнга хьаьжча. Цундела и цхьана синоним дош а ма шен хуьлуш ду Ӏилманехь. Неологизм шен хуьлуш ду, дош туьду жайна шен хуьлуш ду. Хетий? Уьш массо а цхьана чу а тоьхна, аса кхолланиг яздина аьлла хиъча иза. Ӏилманца догӀуш ца хуьлу кхин бакъониг дийцича. Вай кегий долчу хенахь, хӀинца школехь ца бийцайтора-кх и мотт гӀалахь, кхиъна а, яьхна а ю со хӀинца, деш а ю, ца бийцайтора-кх, къайладоккху гӀуллакх дац, националисты вы, разговаривайте на русском алар-кх хьа а лоьцуш. Цу хенахь бийца гӀертар-кх вай и мотт. ХӀинца маршо ю-кх и бийца, цхьаммо ма бийца а ца боху хьоьга, бийца боху хьоьга, цӀена ларбе боху хьоьга. ТӀаккха киншкаш тӀехь а яздина ю иза, шорта ара йолуш. И мотт шен ларбичи, и код нации бохург оцу меттаца ма дуй. ХӀинца хийла и хӀуманаш ахь ойла йичи, кӀорггера ойла ю-кх и хӀора дош тӀехь шен истори ю-кх цуьнан. Цо хӀума шорта хьуна хьан доьлху хьуна. И хӀора дешан шен орамаш болуш, и цхьа кӀорггера хӀуманаш ду-кх уьш. Культура шу а даим дӀабоьдуш къийсам бу. Культура кӀорге хила езаш ю, хьал долуш, таро йолуш хила езаш ю. ХӀо дуьнен чохь йиса лаахь, кхиа лаахь, ша, цунна шен дахар дац лардан лаахь, культуран шен дахар лардан лаахь, хӀо дахарехь ша хила лаахь, бохург ду-кх со ала гӀертарг. Цундела и конкурентоспособный хила еза культура. Масала, и бохург ду, дуккха хӀуманаш ду-кх хьесапе эца дезаш. И тӀекхуьуш долу чкъуро тӀе муха лоцур ду бохург ду хьесапе эца. И царна атта болу некъ бу, кхуьуш болу мотт а чолхалле ца кхийда, атталле кхийда олуш ду. Да, и ю цхьа билгало. Масала, вай компьютер ма ала, масала, цунна цхьа дош, аса билггал и дош цхьа эцна ца боху, и тайпа кхин дешнаш ду-кх вай. Суна хаьа, хьуна хаьа, цхьацца вай Ӏилманчаша диканиг лаарца до цара, цхьацца хӀара дош ала дезара, вай нохчийн маттахь иштта ала дезара аьлла. Юкъадоккху цо оцу маттах ма-дарра аьлча къахкабо нах. Цкъа делахь, иштта хӀара болуш берг вай къоман дешнаш, вай халкъан къоман дешнаш олуш боцу нах а, уьш а царах муххале а къехка. Нохчийн маттахь республика алар вай маттана кхераме дац. Масала, компьютер алар, стюардесса алар. Нохчийн маттана кхераме хӀун ду? Ӏаж ца олуш, яблоко алар ду кхераме. Вай меттахь долуш долу дош ца олуш. Вай меттахь доцуш долу дош, и тӀеэцчахь, и нохчийн дош ду. ХӀинца оьрсийн словарь дошам тӀе хьаьжчахь, йоккха процент ю-кх церан тӀеэцна дешнаш. Уьш тӀеэцна дешнаш ду, оьрсийн дешнаш ду аьлла ду уьш. И республика, школа, уьш дерриге оьрсийн дешнаш ду, дукха цара тӀеэцна лелош йолуш. Иштта вай къоман дешнаш ма ду уьш, матто тӀеэцна, масала. Цундела оцу хӀуманех кхера ца деза. Меттан цӀеналлий, цуьнан маьӀнийн нийсаллий, ираллий ларъяран къийсам оьздангаллин герз ду бохуш, яздина Горький Максима. Гумбольдт Вильгельма аьлла: «Халкъан мотт инзаре чӀогӀа боьзна бу къоман сица. Шен ненан мотт Ӏамийна бен, кӀорггера Ӏемар бац кхечу къоман мотт», — аьлла Достоевскийс. Мотт халкъан истори ю боху Куприн Александро. Халкъан маттана тӀелатар халкъан дагна тӀелатар лору Лаубе Генрихо. Мел дика аьлла оцу хьокъехь Паустовский Константина: «Шен махке болу бакъбезам хиллане хила таро яц, шен ненан мотт ца безаш». КхидӀа а мел дукха ду ненан маттана лерина и тайпа тоьшаллаш. Чолхе бала мотт матте хьаьжжина ду, и мотт чолхе хилча, чолхе ца хилча болий. Ахьа, масала, дифтонг ца яздеш, о яздой, хьалха ца хаьара дукхахболчарна, наггахь бен дукха лелаш долуш дош дуй, хилча. И я о аьлла деша деза, я у аьлла деша деза. ТӀаккха и нийсо ю тӀаккха. Ткъа хӀинца тӀекхуьучохь муха хилла ца хаьа. Ткъа цундела аса и дукхахьолахь язъечу хенахь, и дифтонг язъян гӀерта со. Кхетий, у, о, олий, масала, и, э, и э бохуш дерг бӀаьрг дан дезаш вац со бакъдерг. Делахь хӀокхара и чӀагӀдина-кх. Я и, е олуш, и, е, и е а ду цигахь хиш букъарийн деш. Хета аьлча дуй? А хи эта ма дац. Ахьа хӀинца нагахь санна хила ма деза, е яздой, хьо ахь нийса ца яздина, ахь хӀара е хийца, я оха хуьйцу олий хьоьга. Я тормоз туху хьуна ара хоьцуш волчунна, я хье йолийта дон. Дукха-дукха уьш. Цундела дифтонгаш язъеш хила дезаш дара. ДӀо латийна йоза долчу хенахь, 38 шо кхаччалц хилларг дуй, латийна йоза. Цигахь язъеш яра и латийна. И, и гӀазкхи е дуй, и дуй, схьа а э доцуш. ХӀунда аьлча латийна э дан ма дац. Цундела оцунца товш дац и э бохург дуй. Амма шаверг дон ма, цхьатерра кхетам болуш, цхьатерра дог лозуш бац. Цхьа дош юкъа дӀадалар маттана боккха эшам бу, хӀунда аьлча и дош хилла ца Ӏа кхин, дийнна кхетам ма бу иза, боккха кхетам ма бу оцу хӀуманах. ТӀаккха я Ӏаддуьту иза, я шена хууш доцу маьӀна долуш санна, я классный гайтам нийса билгал ца боккху, я дукхалле терхьа нийса ца гойту, и ду. ТӀаккха кхин цхьа суна, сайна хезарг, со меттан Ӏилманча вац, хьуна ма хаьара, со литератор хета суна, меттан Ӏилманча вац со, ас сайна хетарг, делахь и редактор белхаш дуккха иттаннаш шерашкахь бина дела, сан и хилла дерш бу кхеза. И цхьа маца йо словарь йоцург, и легарш дац цхьанхьа. Дешнаш лега ца доккху, цхьанний цхьана словарь яц, и ма ду уггар коьртаниг. Цхьаболчеран дукхий цхьа хьежамаш бу-кх церан кхолладелла, цхьа а Ӏилман бух боцуш, цхьаллиг цхьана я дахарехь зеделларгчун тӀетевжина а доцуш, шайггара, ну, нохчийн мотт хала буй, хала буй ца кхетий. Валлахь, биллахь, и хала ма бац, вуно дика кара ма берза, вуно дика бегаш, вуно хаза ма бу. Цхьа кӀоргера хӀуманаш ца дуьйцу, цхьа кӀоргера дешнаш ца дуьйцу, уьш дийцича, уьш мел пайде ду, уьш хаа дезаш ду иза. ТӀаккха хӀинца хьо и бийца а буьйцуш, хьайн мотт ахь ларбеш лелош хилча, и къам ларлур ду. Мотт ца хуьлий, къам дац. Къам даций, тӀаккха и цхьа а вац, цо хӀума а лардийр дац. Шен къоман бух хуур бац цунна, шен истори хуур яц цунна. ХӀун лардан деза а, хӀун лардан ца деза а хуур дац цунна. ГӀиллакхаш а массаьрга а дирзина дӀадевр ду цунна. ТӀаккха ас массеран гӀуллакхаш вон ду аьлла ца боху, но шен доцу хӀума нехан а доцург ду-кх иза тӀаккха. Иштта цхьа даьржина дӀагӀур ду аьлла хета суна. Цундела лардичи, шен хӀума лардичи, цо кхечуниг лардийр ду. Ша вешчи, цунна кхиниг везар ву. Шена санна нахана а дезий хуур ду цунна. Мотт халкъан са ду. Мотт иза идеян, ойланан, синхааман, дийнан дегӀ ду. Мотт дийнан дегӀ ду, ша миллионаш хьалхенаш кхоьллина долу. Цхьаллиг цхьа хӀума ца хуьлу, цхьа агӀо дика йолуш, важа агӀо вон йолуш бен. Цхьа агӀо хьал айча важа лахлуш ши бен. Иштта и хьал ду. Вуьш дон пачхьалкхан эгӀан тӀехь хьайн Ӏедало и правительство, ши правительствехь хьайн нохчийн мотт буьйцуш цхьа а ца хилла вай, аса агӀо дика ду. Белхан маттахь, нохчийн маттахь лело мегар ду аьлла ду, амма хууш лелош кӀезиг нах бу-кх ду. Цундела и ду. Берийн бешашкахь хьайн юьхьанцарчу классашкахь нохчийн мотт хьоьхуш бац, цундела хӀинца шаьш мультикашка а хьоьжуш гӀазкхийн матте бойла. Царна нохчийн мотт Ӏамо мел хала хир ду хаьий хьуна? Цара баккхий хилча Ӏамийча, боккха хилча Ӏамийна нохчийн мотт хир бу иза. Сица хир бац церан. Кечлуш ду бохуш вай мел хан яьлла, аса тӀаьхьара хоттур, маса сахьт даьлча, маса шо даьлча кийча хир ду вай. И хан цхьана билгалъяккхийша, и цу тӀе кхаьчча ас хоттур дара шуьга аьлла. И олура аса цхьана хенахь. Вай совет заман чохь ца хилларг Ӏедал гергахь дина. Ӏедалан декхар хӀун ду, цунна законе бух кхоллар. Законе бух нохчийн маттана кхоьллина бу, нохчийн мотт пачхьалкхан мотт бу аьлла. Кхайкхина бу. Вай Конституцехь бу и, нохчийн мотт бу аьлла. Закон ду маттах лаьцна. Россин пачхьалкхан Конституци тӀехь ду, шен къаьмнийн республикашкахь оьрсийн мотт цхьаьна, уьш къоман мотт хила йиш ю пачхьалкхан аьлла. Вай и бух болчунехь, кхидӀа, но и закон, и статьяш хиларх, и деклараци бан яц, и кхочушдеш ца хилча, и дукхахдерг чиновникех доьзна хуьлу. Баккхийчу хьаькамех доьзна а ца хуьлу и, могӀарера нахах доьзна а ца хуьлу иза, могӀарера нах, баккхий хьаькамех доьзна ца хуьлу и, чиновникаш бу, юккъе чиновникаш. Церан, хӀунда аьлча и хӀора денахь балхахь гулам хуьлийла, вовшахкхетар хуьлийла, уьш дерриге а царна контроль йийла цхьа а ца волу, царна таллам латтийна. ХӀораммо шен доьзалехь бийца безарг буй мотт, и бу уггаре коьрта. Нагахь санна хьан лаг чохь нохчалла а делахь, нохчийн мотт белахь, ахьа чохь и бийцийтахь, цхьаллиг цхьаммо а, Мамакаев Мухьаммада ма-аллара, нагахь халкъо шен ненан мотт сий а вайша Ӏалашбахь, цу халкъан паргӀато цхьаммо а хьошур яц. И дог Дала шен карахь ду аьлла ма ду. Даге ладугӀу хьайна, тӀаккха цо нийсаниг хьоьхур ду хьуна аьлла, шех волчу хенахь. И ду ала. Нохчийн мотт бийца, шаьш нохчий делахь. Нохчий шаьш дац аьлла, шаьш хьадолчуьнга дӀа а дахана тхо паргӀат дитахьара аша, нохчалла а езарг, нохчийн мотт безарг ала а ду сан кхин а ду. Нохчийн маттах. 100 шерийн кийрара дайшкара схьабеана, дохийча къа хьаьрча дай весет санна, хьо ларбан тӀаьхьешна яхь йолу нах беза дуьнен чохь йоккхучу массо а ханна. Нохчийн мотт вай къоман са деха метта мотт, бицбича эхье ду, бийцича сийлахь ду. Шайн пусар доцучарна хетар бу совнах хьо. Хьан хӀора дайна дош ду хьуна чевне, нохчийн мотт хьо тхуна Делера совгӀат ду, бехийла хьо маьрша, бекийла зевне. Нохчийн мотт вай къоман са деха метта мотт, бицбича эхье ду, бийцича сийлахь ду. Кхетамца айп дацахь, ца лоьхуш бахьанаш, заманаш дӀайоларх гонах дерг хуьйцуш, ворхӀе а дайх бисна хьо, ворхӀе а тӀаьхьенна, нохчаша ларбийр бу хьо оьзда буьйцуш. Нохчийн мотт вай къоман са деха метта мотт, бицбича эхье ду, бийцича сийлахь ду. Мотт юкъараллин гӀирс бу, хӀунда аьлча и мотт юкъараллехь буьйцу, вай юкъараллехь деха цхьана доьзалехь, цхьана куьпахь, школехь, цхьана доьшуш болу дешархой, балхахь цхьана болх беш белхалой, цхьа юьртахой, гергарнаш, беза-бевзарш, иштта кхиберш. Цуьнца цхьаьна дикачу ойланца, хьанал, тарлуш, мегаш, тешаме, догцӀена вовшашца къамел деш, кӀеда-мерза дистхуьлуш, вовшашна диканиг лууш хиларе терра. Поэтана а дайна «Со леш ясин нохчийн маттахь» иллех декош алалаш: гур ду лаьмнаш детих летта ялсамани гӀаланаш.